Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Fulminani tizipita tupite kwina. Agogo, chisangalalo chanu nchotani mene mwalandira federeza? Chisangalalo chanu nchotani mene mwalandira federeza? Nchosanjala. Takunyandira. Timadanda uya kuti federeza ndipeza bwaji. Nomwayi mwandipa safu. Ndizo ziko mobile. Takunyandira. Ndinu ndani dzina lanu? Ine Achimombo. Kumudzi wanji kuno. Kuno ndiri kwatira pano. Kunyumba nje kusutu kuntunda kukutirira. Tathokoza. Mwadzi wamene akupasa federeza? Amene ndisaziwe. Mwadzi? Amanga nyo. Tathokoza takunyadirani. Iniyo tsiku labwino. Mwasangalala kwambiri. Kaya mwasangalala anthu umene alandira gogo etu? Ziko, tathokoza. Vito. Yes. Bera ni kuno kutoka kuno. Bera ni kuno kutoka kuno. Takulandirani maziwa zinonse. Kuno ndi kuzomba. Kumene tapeza amayiwa ali munda akulima. Nde vice president abwera. What? Jadi pasiran ni? Masalah kan? Masalah tu kan? Hata ukanzi mjamu la ndani. Iya, ndio mungu.
Abwe naye popano. Abwe naye popano. Abwe naye popano. Kami fan tubalina. Mbewu azala kale ako. Iya ndikaza kumusipa. Oh, bweresa ni mbewu imoza kuti akazala kumusipa. Mbewu imoza. Amayiwa awapeza pamuntu pano amalima na vice president awapeza nawapatsa matumba awiri afetereza okulitsa ndobereketsa plus mbewu. Mayiwa ndiosangalala kwambiri kuti ndalitso mene Balbe sakulanda ni andianda ndi mutana mu. Mukutana mu. Ndi mutana mu. Akulandi akuzini kunyamula. Ngwambiri. Zikomo baba. Hayi mwende bwino. Zikomo. chimwemwe chano nchotani mayi. Mwendenga kuti kundanja katundu amene kuti ambu yakudaliseni. Ndiyo sangalala kwambiri. Zikomo. Mwadziwa amene wangati? Ya sina waziwa. Sina waziwa. Nda vice president adziko lino la Malawi, Dr. Michael Usi. Chabwino. Ndithu. Ngoma uno okundwa nosanga ndotani. Ine ndosanga ndikutoko ndikusangala amene matani mandichitira ineyo. Mwandichitira za mphamvu kwambiri. Ndene ndikunyadira kwambiri. Zikomo. Ni mai ndani? Ndine mai Mazengera. Okay. Oyamba zinaloyamba? Zinangalinire. Mimi Mazengera. Kunoko ni kumudzi wanji? Mudzi wa Masuku. Wa Masuku. Wa Masuku. Boma Chirazulu. Ndi kuchirazulu kuno? Kuchirazulu kunoko. Takunyadirani mayi. Mozi. Ambuya akudalitseni. Mozi. Tsiku labwino. Zikomo. Dalitso wakupezani lero mama. Mosiyana. Ambuye wabwino mwambo. Ambuye wabwino. Simunayembekezere. Ndadikire kwa Mungu anakonzapo kale. Eti? Ya anakonzapo kale Mulungu. Eti. Chudi. Takunyadirani. Mozi. Tsiku labwino mayi. Zikomo baba. Zikomo. Tathokoza takupira kuti Yesu ndi ambuye edu. Makurupirira kuti Yesu ndi ambuye edu. Takupira kuti Yesu ndi ambuye. Ndani ano? Agogo athu amene. Agogo ano. Dalitso wapeza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu. Sani awili. Pasa ni matumba awili. Jangu. Kuja bangu. Sio hapo ndani. Andu. Yaiti ni mango. Kuja mango. Chapele sana. Ati ngoni. Ndio sio kama kiasi sana. Anti, mene mwana ndira fetereza.
Chisangalalo chanu nchotani? Chisangalalo chanu nchotani? Naisangalanga ndikokondwera chifukwa ndalidolo ndalama apo kuti ndikagula fetereza chifukwa nathaso kupeza ndi kugula fetereza. Takunyadani mwadziwa amene akupasani fetereza? Ayi sinatha kuwadziwa. Ndi a vice president a dziko lino a Dr. Michael Usi. Iyi dziko mukwambiri. Ndi amenewa ndithu. Lino ndani dzina lanu? Zinanga tisunge makena. Mudzi wanji? Saka. Kuno ndikucha? Bomala Chiradzulu. Takunyadirani kwambiri. Zikomo. Tathokoza makolo anga. Ziko. Zukani mulime. Aje mphapu ndilime. Yuka ulime. Chuka ulime. Mungu wanga, my God, ndijambuleni my God. Thank you, my God. Thank you. Thank you. Malima banda shembegezo. Mungu wangu. Mungu amene. Ina bwana Mungu akudaliseni. Ine ndi malima banda shembegezo fetereza alese ndinalibe Mungu akudaliseni. Awanjezera pamene mwachosapo. Mulungu ndikulepha uthokoza mwapo. Ambuya kudaliseni. Siko Mungu ambiri. Kuti pene. Madele George. Amai. Mungu amene nditani. Zina kendano. Silo. Ai ndathokoza Mungu akudaliseni. Mungu ambiri. Amai. Muli ndi chisangalalo chotani ndi mene? Chopita ndikulephera kusimba. Ndi malima opanda fertilizer. Ndalibe chiyembekezo chilichonse. Ndi mamuna anga tibe chilichonse. Mwanaso ndiwe tikugonekapo. Mulungu ndi wabwino. Ndipo kutsogolo mene Mulungu awadalisa amene wa Michael Usi. Mulungu apase moyo wautali ndi wathanzi. Ndithu. Zikomo kwambiri. Ndinu mayi ndani? Ndine mayi Salimu. Mudzi wa Mtalika chawo Magawa. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Takunyadirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Munayembekezera ngati kuti Ndipo kapena palibe tangogoneka mwana wathu apo umanyiwa ndi showers. Anthu kumatiseka Mulungu ndi wabwino anayi nafe chiyembekezo. Amen. Zikomo kwambiri. Zikomo. Eziwa banyo. Madarasa ndanuso ndinosangalala. Kwambiri, katsangala kwambiri feyo. Siti mayembekezera izizo. Takunyadirani. Zovuta kuzipeza motero. Zikomo kwambiri. Koma inu. Hayi ndiyoti. Ndipo mitengo. Daima ndikaye pomwe. Pasal mawili. Awaso apasenya awaso kabisa ni mwapaso awadi Dosagara basi. Beleza nize bango.
kumvetsera. Sinokumvetsera. Moyo mulungu wagwera pa ine. Sikumvetsera. Kombo bwana, zikombo. Mulungu akudaliseni. Fetereza wanu. Siko kwambiri. Siko. Amayi, chisango chanu chotani. Kwa basi chosanga. Ndiwo chambire chakasina ndiye mphatso ngati. Olo makopo ina mene sinimali ndi. Kama timango khala. Ananga timandigira mapiki kuti mono. Makira kwa simadandaula. Mulungu wabanga izi. Chandipita mu filimu chani makapachiza. Lero Mulungu afuna pano. Ndili nchimwemwe choko sangalala. Mundijambula kumene. Apana. Amene akupasitani mwadziwa. Isana ndi. Amene ndi wachiro kwa Agausi. Amaiko usi. Maika usi. Agausi. Maiko usi. Tukulalero makoko ni olo kumene mwende bwino. Amayi. Basi kifungo busu kama ni mlima. Ndipo tukianza kutekeleza. Si masala kale. Nafuri mina nani tekeleza tunaangalia kuina. Tuna mlima noka? Basi kabla ufunga. Ai. Ana alikushukuru mpaka leo. Mangajo, you can take it back as a wakale. Peleke zimena kuanza kati. Ya, ndola ndio yake pesa. Ina robe regesa. Isso é bem perfeito. Acho que não é Andi tanga. Kukupalira? Ndikupali. Izo kupata kukupalira. Kipa zwa kupalira ife. Kipa zwa kupalira. Kima tena. Ndikupanga mauzo. Hii takulira kumusi ife. Kima tena. Sio ndio? Ndikupanga nani? Yetu. Nachokoza ambia kudaliseni. Ambia kudaliseni. Nditu. Mayi chisangalalo chanu nchotani ndi mmene mwalandira fetereza. Ndisanga ifame ni malimamu. Panalibe china chichose mweni madalira ine. Eti? Ndikanapanga za kumuntu. Okay. Nditu. Zina ano ndinonda? Sisiya Manjombe. Sisiya Manjombe. Kuno ndi kumudzi wanji? Umunomo ndi mmuzi mwaka bambe. Timakhala mmuzi kwa walala uko. Sijawa kukulu. Okay. Awa mwadziwa ngati? Ayi. Simukwadziwe? Ayi sindikwadziwa. Ndi a Vice President a dziko lino. Dr. Michael Usi. Khalani ndi tsiku lopambana mayi. Ziko mukwambiri. Ziko mainuso.
Hata nyamia ndani. Sakubela ni? Yeah. Unaona sisi kidogo. Zuko kwa mbili. Amai chisangalalo chanu ndichotani ndimene mwalandira mafedereza. Chisangalalo ko. Mwasanga koko. Mayembekezera ngati kuti mulandira chiferereza. Ai. Chini mayembekeza. Chini mayembekeza. Ziko mkambi. Tathokoza. Kana ndino mai ndani? Ine mai hali. Mai hali. Takunyadirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Niyo mukhale ndi tsiku lopambana. Mwadziwa amene akupasani federeza? Iyo. Ndi a vice president ya dziko lino, a Dr. Michael Usi. A Dr. Michael Usi. A vice president ya dziko lino la Malawi. Ndithu. Takunyadirani. Khalani ndi tsiku lopambana mama. Ngati muaufunse mfusani. Akati hede. Kama kile kwa. Ninayo ini. Imnakainu. Kana baranga yicha ini. Muse ndikarengi. Kana baranga yicha ini. Haji kama ayo magatogo. Ngani ndimene muti badei. Ndino mudzimo muno? Ndino mudzimo muno. Afumu ashaliki. Wow, amfumu. Takunyadirani kwambiri. A vice president akungoyenda akupereka federeza waulere. Federeza wokulitsa ndi obereketsa. Ndi amene alibe mbewu akumapasa mbewu kuti adzale. Kaya inuyo mawu anu ndi otani? Wanga tuine mpanga kuthokoza. Chifukwa ndimene lili nyengoyi. Bwera bwana wa kuzapereka zimenezi. Ndizinthu zosowa kwambiri. Akuyangana anthu awo amene ali pa mavuto amene. Ndikuthokoza koposa kuti akuthandiza kwa federeza wa. Ndekati munthu ankula kwenda kuona mavuto amenewa kuza kuti zikuzenda mu. Takunyadirani kwambiri. Mudzi mwanji muno? Anafuma Sadiki. Mwasadiki. Kuchiradzulo. Takunyadirani. Agrupu onga. Atiye onga. Ulimaja kachino ndiyembekezo kuti tikuvuta ni mvula. Mavula ikabwera kuza kuti limaja kachino oposa kwenda. Takunyadirani afumu ambuya udaliseni.
Sina kuopyezeni. Zilimani. Zilimani. Kabari nao nije ni. Ifulumile. Tafulumilani. Asana bwera anthu ambiri. Tatamangani. Abamani yako. Tabwani. Yabura. Ai. Wasibwera. Mabwani ya. Wathathe kunyamula kutegezayo. Okay ya. Iya, karibu pana ubera ukurutekile. Madaba na timu Champion yani. Bali jina hapo. Kao unakuja kulima hapa. Simono jinu mkuzani angona kulima. Ngule odi mkudia. Inasa mundu kwanza odi ndikasana. Sunu ntawi isi. Ndikasipa ama kaso sina ngizwa ngini kuzegere. Ai ndio ala. Japo sasa ni mbeu hii. Yapaso mbeu kila kusana macho. Mbeu imot. Pake imot, mbeu imot. Sio mbuli manoka noka. Ndali. Aliruwa ndichomo yange. Iya yikala o. Ama kalawo. Sibuli simubata bani. Ndawawo. Ndiko mulungu anu samtatiza bani. Yena kasale septe kaba mbumba wakagale kali muda wake. Kama munga mulungu anu samtatiza bani kulima. Hivyo kama muna mulungu anu kulima iko samtatiza bani. Kuna mai tunaendelea nichotani kuti Vice President akupasani tumezemene la Petreza kama sombeo. Ndathokoza kwambiri. Ndalibe zinthu zimene ziziwa ineyo koma ndazipeza kuzera pa ulimi umene ndikulima. Ndi maono othokoza kwa wachuli kwa mtsogoleri dziko lino amene afika pamalo pako kuna ndi mukulima komanso akupasani mbewu komanso Petreza woti muthire mmunda. Maono kondo achisanga ndotani. Ine ndokondwa kwambiri. Palibe choyovuta ina icho senda chisangalala kwambiri. Ndipo dziko kwambiri swa president. Kodi mwadziwa? Ai, Simnadziwe. Sinadziwe. Amene wandi a Vice President a dziko lino la Malawi. Oh, dziko A kwambiri. Dr. Michael Usi. Chabwino. Ndithu. Tipangofana pa radio kuti Michael Usi nesiri mazoti ndi amene wawo. Ndi amene wawo. Ndadziwa. Ndithu. Dziko kwambiri. Ndithu. Ndathokoza ba. Tikufunirani kulima kwa bwino. Dziko kwambiri ba. Ndithu mukolole bwino. Dziko kwambiri mai. Zikomo. Ndathokoza. Ziko. Ndali.
kupaseni mbewu ina muzale kwinako eti muzale kwinako mapanga mantha kuti yani osapanga mantha besani thumba liyani tupasani matumba awiri awawa Tereza kumasolo ata kutengerere ndani kukasina munyumba timukasa kunye mwana kata kutangenda ata kutamulirane chabwino zonse chikompera muudi vula ivumbe bwino muzale sono muzale tu iyi muzale iyi pakana uku sono mkulima nokha inuyo zikulu zilipo sono awo wakuti ayi ndanganga awo sakushanga sono ngatala anyamata ndi simukathandiza bwanji kulima iyayi tsopano awa agogo akula inu muli mphamvu zanu kuna kwathandiza kutani kulima yathandiza bwana mwathandiza kulima izizi osabera isambi izi mukasukire mwathandiza kuyika fertilizayo namba naiti mukakudaliseni kwenda kwakuno bwana maono achisangalo ndotani mulandira matumba kwambi ndathokoza zikomo ndikusangalala ndikusangalala kubasi mayembekezera kapena sinoyembekezera muone mmene munayimapo muchino mapanga mantha mapanga mantha maona ngati chani koma mwadziwa wawo amene akupasani fertilizayo ndi mbewu simunadziwe ndi a vice president a dziko lino la Malawi a Dr. Michael Usi zikomo kwambiri zikomo tathokoza zichepesa bwanji mavuto ena amene makumana nawo pakhomo mmene mwalandira zikuthandizani bwanji kuchulisa zokolola zanu kwati mangogona ndi njala kutekwa apapo zikatere ndithandizika pamenepo ndathokoza kwambiri zikomo ndithu tikasiye kunyumba yetu apapa mayi takuthokozani kwambiri chifukwa mayi wamwathandiza kuno kuswata kudya njala kachani ndiye mayi takuthokozani maka wa president yani amene tikwathokoza ife kwambiri takunyadira chiro imene apitirize kwambiri tathokoza takunyadirani simukunena kuti ayi simupanga sanje kuti awo alandira bwanji ino ayi tathokoza kwambiri kumene libe kanthu oti akuko tinali kuti mafuti kagona ni njala koma basi beko wa vice president atithandiza ndithu eti takunyadirani ziko Ndithu zikomo ndithu hayi nuso chimodzimodzi ambuye akudaliseni ndithu zikomo bambo zikomo ndithu zikomo ambuye akudaliseni zikomo ndithu ambuye akudaliseni mwende bwino Mariamu Mulande pachinkakheni gulupu mpapa ati mudzi ndiyani mudzi chinkakheni Mariamu Mariamu Mulande. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.